Horas bangso Batak. Ada yang bertanya, tolonglah dijelaskan tahapan dari pesta unjuk di adat Batak Toba. Dan bisa dijelaskan dalam bentuk video, Amang. Baiklah, kami akan jelaskan tahapan-tahapan dari sebuah langkah adat untuk ke pesta unjuk. Yang pertama, marhori-hori dinding. Marhori-hori dinding ini biasanya pertemuan antara keluarga inti, orang tua calon pangoli, dohot orang tua calon oroan, atau orang tua si laki-laki dan orang tua si perempuan, calon pengantin pria dan calon pengantin wanita. Biasanya ini bersifat informal dan tidak ada, apa namanya, hal-hal yang bersifat adat seperti membawa sipanganon dan menyediakan, apa, ulos atau dengke. Tapi informal meeting ini atau pertemuan yang awal ini, ya, sekedar memperkenalkan diri dan mengetahui bagaimana keluarga calon besan, baik itu dari pihak paranak maupun pihak parboru. Dari sini akan dapat kesimpulan apakah ini lanjut atau tidak. Setelah itu mungkin ada yang namanya patua hata. Dan di situ sudah mulai ada marhusip. Datang pihak paranak dengan keluarga hahaangginya atau itonya. Demikian juga parboru akan mengundang hahaangginya atau itonya dan dongan sahuta. Ketika patua hata ini atau marhusip ini, di sini sudah mulai ada titik terang, apakah lanjut untuk ke jenjang selanjutnya atau tidak. Dan pengalaman kami, ketika sudah ada inisiatif untuk melaksanakan patua hata atau marhusip, ini langkah awal yang baik untuk sebuah pesta, baik itu buat paranak maupun parboru. Dan umumnya di marhusip ini sudah ada dibicarakan tanggal rencana, kira-kira bulan berapa, kemudian balga ni sinamot juga dibahas, kemudian aha do goar ni sinamot i, jala di dia do ulaon pesta i. Dison di marhusip manang patua hata nunga adong be pangkataion. Jala pengalaman nami, ro do pihak paranak mamboan sipanganon na tabo, jala huparade hami do dengke songon lompan mangan tu pamoruon na naeng simatua ni boru. Jala dihatai do disi tarsingot tu balga ni sinamot dohot ulos laho sipatupaon ni hulahula. Jala dirangrangi ma laho mangkatahon manang maniti ari, andigan do ulaon marpudun saut dohot martumpol. Catatan, martumpol itu bukan bagian dari adat, tapi bagian dari acara gereja, beberapa gereja tertentu seperti HKBP, GKPI, dan aliran yang sejenis, dipatupa do martumpol. Alai anggo di Katolik, ndang adong dipatupa martumpol. Jadi hasil yang didapatkan ketika ulaon marhusip atau patua hata, itulah langkah awal untuk marpudun saut manang marhata sinamot. Kalau martumpol seperti yang kami katakan tadi, tidak semua orang melaksanakan acara martumpol. Dan di acara marpudun saut atau marhata sinamot, biasanya kalau acara itu manang sinamotna i rambu pinuhu, maka di acara marpudun saut atau, apa, marpudun saut atau marhata sinamot itu di halaman atau di rumah ni pihak parboru, dan di marpudun saut itulah dibicarakan apa-apa saja yang harus dipenuhi di acara pesta unjuk. Intinya, di acara marpudun saut sebagai jembatan utama, jembatan emas untuk membicarakan hal-hal yang harus dilakukan di pesta unjuk. Jadi marpudun saut itu atau marhata sinamot itu, di situlah ada ingot-ingot supaya semua apa yang dibicarakan diingat dan dilaksanakan. Intinya seperti itu. Selanjutnya, pesta unjuk sebagai aplikasi dari hasil keputusan dari marpudun saut atau marhata sinamot, berjalanlah adat itu sesuai dengan kesepakatan. Kira-kira seperti itulah tahapannya, dari mulai, apa namanya, marhori-hori dinding, patua hata atau marhusip, kemudian marpudun saut dan atau martumpol atau marhata sinamot, kemudian di pesta unjuk sebagai pesta puncak adat pernikahan Batak Toba. Semoga bermanfaat, dan kalau memang ada yang pengen disampaikan atau pengen ditanyakan lebih lanjut, bisa DM kami. Horas ma, semoga bermanfaat. Mauliate ma di hita. Horas.